Hello. Vbọ sunu? Ọ vbe si kpẹkpa nẹ, wẹ khin. Goma ne ọ ma ma wẹ, ọ wẹ mu okhuo, ẹ ghi na sunu. So, mẹ i sẹtin ya gbogbo mwẹ wa. I sẹtin o, ma wa. Ẹ wẹ nẹ wa kọn kpola nẹ. I te ku ekpo, I te ku ekpo. Ọmọ na, ọmọ na, a vbe guji, a ku emwi na vbe guji, ọ wẹ egbe vbe. A i miẹn emwi na zi egbe. Ọ wẹ, ẹ miẹn emwi ya ti zi egbe. Erha na ma ẹghogho, erha na ma ẹghogho. I ma nu a ya koko. Ọvbokhan. Wẹ rre dia? Koyọ. Ẹ kpẹẹ o. My love. My sweetheart. I'm going to miss you. Me too. Vbene a wa kpa na nian, ẹdẹkẹ ya mu vbe na, ne emwi ọkpa ya ru, I wa ru ẹmwẹ ruẹ. La ọni sẹ. Ẹ o ghe na, I wa ru ẹmwẹ ruẹ. Anyway sha, ẹ ọtọn, you know say the ya kpa. I tama vbe ẹdẹrẹ wẹ iran vbe si ọre mwẹ ma ni kherhe na. Na so. A gu ẹre, iran wa dọlọ. Uwẹ te wọ easy. Wẹ ne ima na wa gui 5, 10 minutes, ma wa settle nẹ. Ọ ma easy. Ọ ye vbe ọtẹn uyinmwẹ irẹn ku ẹdẹ ma. E do uyinmwẹ ọnrẹn ma, ọ gia do uyinmwẹ nẹ kẹdẹrriọ a dee nian. Wẹ, wẹ ọtẹn mwẹ uyinmwẹ ọnrẹn ma. I ma like o. Ọ na ikun ọta. I ma like o, I ma like, I ma like. Please, sorry, inconvenience me. Me, I don't go na. Please, you make it free, free. Oh, no, you are on a me free video. You understand the woman dey fair, moreover, when we dey win or tell me, ẹ worry, we are dey okay. Take care. You too. Mama. Take care. Okay. Ẹ kọ o. Ẹ nu wa khian bu. Drive with care. Yeah, take care. Okay. Yeah. Ah, bros, come. Emwi hia vbe ye na. Emwi hia ye ẹse. Sokpan ọkpa nọ ghẹ gbe o. Vbe a tuẹ mwẹ, ọ ye mwẹ wẹ, oka, sokpan ọkpa nọ, wẹ wẹ a tama ọmọ, ọmọ ni ma rẹn. Ọmọ, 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 mẹ ọvbokhan. Ma vbe ọdiọn ọse ruẹ ọgba evieva. Oh, Blackie. Ẹhẹ. Ah, manage vbe do fọfua. Erriọ dọ o. Ah, I ka na vbe nu ya tie mwẹ vbe ọ yi ẹ na wẹ, ọmwa ne ọ ma sọ wa na, eh. My brother. Wẹ ko stroll baba na. Eh, ya miẹn ọse mwẹ tẹn mwẹ. Ya. Ii. Ọ. Ayẹ o. Iye tẹn mwẹ ma wẹ. Ẹhẹn na, kakabọ, akabọ tẹn mwẹ, ọ vbe mu wẹ ma mwẹ nẹ phone. Ẹ tún kí n stroll sọdọ àwọn ọdọ náà. Eh, no, no. Yo, I hope, ọtọ o. Ọrhu owa. Eh. Ọmọ ogie tuẹ bẹ o. Problem dey ma, ya ta ma. Wa ẹ ku. Koyọ. Ayẹ o. A to egbe sa, egbe sa. Lawọ miẹn ego ọkpa, ọ wẹ irẹn ye red. Ọ wẹ irẹn khian te, ọ gu mwẹ tama ẹvbo obọ vbe edian ye. Te ko try ni call ẹ. Idogbo ẹrọ. Koyọ. Ẹgẹ ni mẹ wẹ nẹ. Amadi. Amadi. Eh. So, ọ ghi nẹ mẹ, ọ wu wẹ, wẹ na wẹ oru owa ghẹ busy. A na wẹ ne tama wẹ wẹ, te ne do nẹ mẹ. Uwa rrie ore? Ẹ o, I ma la o. Ja, I ma ma gui. U rere rre o. Okay. Dọmọ ne otu ẹre gha khama emwa nọ wẹ sẹ owa. Okay, Amadi. One guy akpa nọ rre this other street. Ugbẹn so sef, ọ gu mwẹ ya fill gas. Anything. Ah. But wa nọ. I say, dem like him nọ na. That's... Ọ ma do gba wẹ wa. Yeah. No problem. Wẹ mẹ vbe la owa. Oh, ma rre owa o. Okay, mẹ gha liba wa gberra vbe Ikorodu. Mẹ i ghe vbene ọ ya tuọ mwẹ. Na, ọmwa na ye ọmwa ni, na i nọ sa, wẹ na gui o. Erha ima wẹ ya guan na do a gie egbe ma mwẹ wẹ, irẹn ọvbokhan wọ dẹ na, I na wẹ black na, mẹ te wo vbene ọ si, erha ọvbokhan wa vbe a ye wẹ o, erha uwa vbe iye uwa ghẹ kọlọ uguan wa, eva mwẹ. Ẹ o, ẹ tu wẹ rrie owa imẹ wẹ na do sobọ. Ẹ o, not at all. Ẹyẹn i tu imẹ fo nẹ, mẹ nẹ nẹ vbe uwẹ na, uwẹ vbo, ọ wo rhu uwẹ na, ọ suọ owa. Ne ọ gie na tuẹ wẹ, Amadi ọkpa ne ọ rre idunna vbe ituọ. Erha sunu. A na wo ma keke vbe la owa vbe tota. Ẹ o, de mẹ wa wẹ ne u do wu wẹ mẹ, a wẹ nian. Ẹhẹn. Ọmọ, no wahala. I hope no problem. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Take care. Bye bye. The great Amadi. Enu tie. Afa. Aje mo mi aye. Oye se. Wa ke lọ ẹdẹ na. Wa ko wa la tẹlẹ, we ni zẹgẹ since for market for radio so they are daily we so ajo. Ẹmwata. Wa do dẹmwi gu mwẹ. Ana wo a do dẹmwi gu mwẹ. Ugbia ni. Iye wa na. Ẹhẹn, di ma wẹ gba wa re so. Ẹ o, ijo, ijo, ijo. Wa de, to bọ wẹ dẹmwi gu mwẹ. Ọma, gbogbo ya dẹgbẹ. Ah, dẹmwi ne u khian dẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, gbokua, iye ne ọ fit wẹ. Wẹ rre gbogbo ne ọ wa fit wẹ ihọn, ya gha dẹ obọ fẹ. Ọma na, wẹ la rẹ, ye mudia khẹ wẹ. Idobọ ẹrọ, wẹ mẹ ọmwa ni ghe ọba guọ vbe ikpẹvbo khian. Ẹ tama mwẹ, u ma rere rre o. Ide, ọmwa ni ghe ọba guọ vbe ikpẹvbo khian. Awa. Ide. Go here. Sorry. Come. Fine, no, I've been missing you. Hey. Arowa o. Mẹ nọ o. Amadi. Afa. Iyo. Iyo. Ẹ, iye wa. Mo bọ mwẹ gba supermarket. Ijo. Madi, u gele wa de vbe gu mwẹ? Iyo, wetin wa gha gbọdẹ ba? A gu mẹ gbe gbọdẹ vberriọ. Ẹ ya fẹ okhuo rọ mose vbene u ye, o, I ghi ya vbe egbe. Wẹ sẹ. Ẹ, mẹ rẹ ọgbẹ ne I miẹn wu la kẹrẹ na. Gba kẹrẹ ne I ye supermarket ya dọ egbe mwẹ. Ya vbe ye one or two avbe a dẹ. Ee, ọ rẹ Amadi lo kpia. Wẹ sẹ kakabọ ẹ. Wa kẹ. Mama. Ọtún àdé kàmá ẹgbẹ do. Bye bye yo. Bros ni, Amadi. Ọ wẹ irẹn ye supermarket, irẹn na vbe shop kuẹ. Ọ wẹ ne mu ni. Amadi dẹ vbe gbe. Ẹhẹn na. Wẹ, ẹ wẹ baba wa mu ẹre, ne irẹn di wa miẹn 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 tẹ mwẹ. Na vbe do miẹn wẹ gbe miẹn miẹn, na wẹ ne I zẹgiẹ mu. Ọ vbe na miẹn wẹ, irẹn ka do miẹn wẹ. Irẹn do wẹ ne irẹn dẹ ghi wẹ, ọ ma mu wẹ. Ọ nọ tie. Ọ khian zẹ kpẹ o. Wa rere ra. I can explain. Emwa na, emwa gie Amadi nọ dẹ anything mẹ. Ẹ o, mẹ nọ wẹ ta. Did I ask you any question? Guilty conscience ọ worry wẹ na? Na lele ẹkpa. Ọ gha wẹ na khuẹ gbẹkẹ wẹ do nẹ. Enọ wẹ. Mẹ ma gie Amadi nọ dẹ emwi rhọkpa ne imẹ. Iya, ọ nu sẹ na ghe kuji a. Wọ́n mi tó wọ́n ẹ̀ wọ́n like ẹ̀ náà, ọ sọ na dẹ̀kun ẹ̀ náà ya. U ma like ẹ̀. Ne u na like ẹ̀. Amadi gha dobọ dẹ emwi mẹ, serious emwi ọkhan na mu mẹ nọ wẹ. Ẹ gu to ikpẹkpẹ, ọ nọ sẹ na zẹgiẹ mu. Ẹ na Amadi dọ. Ya, ọ nọ sẹ na zẹgiẹ rhulẹ mu gie uwẹ na, na do miẹn wẹ ọ do kpẹ gbe. Iya, ọ na vbe gu ya. Owa na ma wẹ vbiẹ. A, owa na vbiẹ. Ẹ, owa na vbiẹ. Nana miẹn wẹ nọ, ọse mwẹ rre, ọ na wa mu mẹ. Iya, ọ ni ma mine emwi rhọkpa. Ọ ma mine emwi rhọkpa vbọ khan. Ọ ma mine emwi rhọkpa. Ma miẹn mwẹ ne ukoko na. Ma miẹn mwẹ ne ukoko na. O take it easy ya. Emwi ya ọmọ wa fa nọ ya, wa fa nọ, fa nọ, fa nọ, fa nọ. Ẹhẹn. Abalẹ gu wa. Ha. Ni ni kẹrẹ wọn na vbe gu ye sọ je ya te mi nẹ. Do ma mu mu bẹ, do mu ma like ẹ. Ee, Amadi. Oya. Ah, ah, ọmọ, ọmọ wa si gbọn avẹ na. Na tell wa o. Okay, oh, everyone. What did I with you? Yeah, what? Ah, bros Amadi. Ee, Obi. Wa kọ, afa. Oh, Obi. Yo, what we do? Rhunmwuda wẹ na wa rre. Ah, yayi ẹmwẹ. Ẹ o, te I ma wẹ a gba discuss, ma rre to a miẹn chance na. Na wa rrie eke ne ọ furre ne ya. Iyo, iyo, iyo. Ka wa ta nẹ. Rhunmwuda mẹ titi khin iran khian mẹ vbe odọ ni. I wa mu egbe wa lele wẹ. Ka ta nẹ, di a yo, di yo. Ka ta nẹ. De u ta vberriọ. Ene ma ta nọ. Wẹ vbe ọkpẹ na wẹ kevbe tu egbe ne ya rre wa. So, mẹ vbe do mu kpa bu wẹ nẹ, na wẹ a fine girl khin. Ẹ ya fẹ, ma wa vbe dia vberriọ. Ma i miẹn okpia rhọkpa gualọ wẹ rhie ma na dee. Mẹ vbe ghẹ. I wa dee na wẹ mẹ vbe ọmọ ni o. Ne I wa hẹ ọre ma wẹ ne I wa ta. I ta. Tẹ na. Okay, so, na I wa wẹ ne okpia ne ọ rrọọ ni khama wẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Na iwẹ mwẹ, iwẹ na wẹ gba irọ. Ah, Madi, mẹ vbe uwẹ gba rrọọ. Ah, ọnii te gba na. Yi, mẹ, ọtẹn mwẹ vbe ọdiọn. Ẹ i ye mwẹ wẹ ku. Ẹmwẹ wẹ, owiẹ o, ọta, ava o, ota. Ma vbe lovbiẹ vbe asọn, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ. Ọghọ ni vbọ, irẹn vbe ọdiọn. Ọkpẹ ma vbe ya ẹre vberriọ, ne ima vbe ghẹ, ne ima vbe ye ima na vbe ọtẹn. Ọghe ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ni. Wa ghẹ ẹma. Egbọ ni. Wẹ, okhuo nọ na hẹn te tama wẹ, ọ wẹ te irẹn wa ru ẹmwẹ wẹ, akpọ wẹ a wa tama irẹn na, ọnii wa mudia khẹ. Wẹ zẹ vbe okhuo na, ma ni okhuo, te ima ma yo nọ, mẹ nọ ye na, ah, okhuo wa bu okpia do ya tama wẹ irẹn wẹ muẹn, ah, u do gha ghẹ wẹ, a miẹn ọ na khuọnmwẹ. Ọ vbe wẹ ne okpia, ọ suppose ne u tama ẹn. Eja, de mẹ ru ẹre hẹ. Mẹ ya ye ẹmwẹ wẹ ta na wa tama. Vbe mẹ hẹn gua to ghe ma wẹ, ọ sẹ, mẹ like uwẹ gbe, ẹ gi mẹ i ru vberriọ, ọ na mẹ wẹ te mẹ betrothed mẹ. Ọ sẹ mẹ na wa rhie expo mẹ rhie ne uwẹ na. Ọ te wa tọ ne ma wẹ, wẹ ya yi. Kẹ wẹ wẹ expo na ne mẹ tama wẹ hia wa lele. Ẹghẹ ne I ya wa clear. Ẹhẹn na. Nọ rre evba, nọ rre evba, gbọ wẹ to gu wẹ yi rre na nọ. Evba wa wẹ yi fun. Ne wa gbe wa ka na. Yi. Uju mọ na sa de mẹ ta na. Ọ mẹ mu wẹ ta na na. Mẹ do ta na, mẹ na do ti mẹ do ta na. Ẹhẹn, vbene since mẹ wa rhie expo ne uwẹ na, wẹ wa clear nẹ, wẹ wa tama irẹn wẹ uwẹ mẹ ọnrẹn. Ọ wẹ te okhuo nọ, ọ te wa tama wẹ, ọdiọn, iwẹ mẹ wẹ, ọ wẹ, Amadi, I kue yọ, a wa wa. Ọmọ sokpan vbe ba vbe ta wẹ, I kue, ọ, ẹmwata, I ka ya wẹ. Ẹghẹ ne wẹ i tama nẹ, I mu sẹ do tama mẹ, sẹ vbe ivie eva ghẹ, wẹ ghe, Amadi te mẹ ne ima yẹn nẹ, good. Wẹ do khuo, wa ni gba fire ẹre. Ah, almost okue na. Iye kue nẹ ne uwẹ gba ta ni. Gẹ, ọ na gele di lọ vbe da ni. E shopping ni a rhie ruẹ yo. Gele gele. Ẹdọ na ya fẹ ukhu a de ya. Gege. Mẹ. I trust you, Esha, I trust you. Na, gbogbo ẹmwẹ ke gbogbo wa re. Ile ya ma wọn gẹ. Big one, no. But later na. Ọma. Ọma o. Ah, Odi. Sikẹdia na ọkpa, iwọ kẹrẹ. Iwẹ ni ghẹ dọka nọ, ma ka. Ọka. Afa. Afa, ọ vbe vbọ? Uwa vbe bros ni na, Amadi. Amadi. Ọ vbe ba na, uwẹ yẹn gualọ. Ọ sẹ mẹ na sẹ owa, mẹ na la owa. Ẹmwata. Iji mi, ọ ma tete mi rọ wa ma wẹ. Iye ikhuo muẹn. Iye o. Ọ wẹ irẹn, ne ọ ke tama wẹ ne ọ na dele emwi viọ rre ni. Ọ ta wẹ ne I tama wẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ na wẹ mu ọta. Ne ọ tobọ ẹre tama wẹ. Mẹ wẹ irẹn tama wẹ nẹ ba, mẹ na vbe do a. Ekhue ma gie ta. Ekhue wa muẹn, iye. Ọ wẹ mwẹ wẹ gbe. Amadi, ọkiọkiọ. Ya, kẹdẹ vbe kẹkẹ o. Ẹ o, a gha gie Amadi a rrie eke ne Benin na ne ọ ya deba ta, ọ ma size ọghẹ nọ dẹ. Iya, dọnọ ghi vbe size vbe okhuo vbe diọn okpia, abi okhuo vbe sẹ okpia. Ee. Dọkita vbene emwi ne ọ feel vbe orhiọn da wọ ni, la i tie ẹbọ ne ọ vbiẹ rẹ. Ah, ah. Da Amadi kiọkiọ, da mi zẹ rere uwa eva ma gba. Because te rere uwa gba, wa rẹn gu imọ ma. Iya, wa vbe rhie ya wa, eke ne ọ na ta wa mwa mwa, ọdọ na mu igho yọ vbe ọhunmwu. Ọ ma mu igho yọ vbe ọhunmwu na. Iya. Ẹrhu dọ nọ vbe iye mwẹ, ya guọ bi yọ wa o, e clean sa ẹ khian. Come on, now, now. Ọmọ wa sa wa, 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 wa. Uza ogbe. Uwẹ wẹ na ọmọ ne ọ shopping ọmọ ẹvbo, ọ shopping to free. Wa nọ vbe ya respect ẹ wẹ. Mama ma sẹ nene. Na bus driver ya rọrọ iran ma gba. Wa fẹko. Wa vbe la wẹ ne uwa vbe mu erhunmwu. Rere a la owa, ẹkhu na ẹgẹ kie ye otọ. Yes, ma. Ọ ma. Ọ ma miẹn egbe na, u ya rre o. Kẹ wẹ. Ah, Bros Amadi. Ee. Ah, hello. Ah, ọvbokhan ne okpokpo. Dọmọ. Emwi hia i vbe ye na. Ọ wẹ kọ party fua. A ma rre nẹ. Afa. Wẹ a ke dee? Ya, mi wa odọ ni o. Ẹn, afa, una mẹ mu yu obọ wẹ kẹ ẹro. Ah, mẹ do ni. Ke bros, imi ya wa dee ta. Kakabọ. Dọ, ọtẹn mwẹ travel. Ivie nọ mwẹ travel. Ọ wẹ itọ ya, itọ market ọ ya dele mu hiẹn rre. Ọ khian. So, ma ke kpa, ye ke kpa, ma vbe wa gist. Kakabọ wẹ mwẹ wẹ, tama, even owiẹ na sef, I wa call mẹ, mẹ ka nọ wẹ, di mẹ miẹn wẹ nẹ. Unu mẹ miẹn wẹ, wẹ nene person, wẹ ya miẹn wẹ nẹ ta. A ta wẹ wa fẹ mẹ na. Yes now. Kherhe wa kẹ, enu wẹ wa ru na, vbene I kere. Wẹ ya je shopping ye otọ. Wa dẹlẹ ni, tọmọ ya vbe like na. Wa dẹlẹ ye otọ. 34. 34. Small 34. Sorry, big 34. Small 36. Unu da miẹn vbọ. Ya dẹlẹ vbọ. E pant wẹ extra large. So, ọ wa da vbe emwi ne I wa like na, vbe perfume, you know, ọ wa kẹkẹ rre na wẹ mẹ. Eni ma ni khuo ye dẹdẹ ima ẹ. Ma ẹ ti wa ta ọkpa wẹ ma kue nẹ. Ya rhie ẹtin ni mẹ ra, mẹ a ru. Yes, o, ikere wa kẹ, kere rọ, ikere ọ ye. Ugbagbe, ugbagbe. Oh, brother. Yo, vera ni kere kere ya, ni a gba mẹ kugbe. Afa na. Anything for the girls. Ọgọ ni vbe ma dẹdẹ rhie emwi nọkpa kpo, emwi wa do rhie o. Emwi ne ọ rre evba wẹ, ma wo ọkpa rua. Ya try ne gualọ emwi rhie gu ẹ later. Ọmọ na, later na. Okay o. Because I expect wẹ o. O fi wẹ correct gbe. Ugbagbe ni ukhie ni. Ẹro ghe na. Ẹre ne wẹ rhirhi mu ukọ nọ tọ gba. Ẹkpẹn. Ẹo, gẹ na. De mi a de ne gẹ na na. Ma dia heri gbe ni gbe ni. Ọvbokhan, ọmọ ni ọ te vbe gbe isan ye na na. Ọ wa ma. Ọ ma vbe ọre ba na, ọ la wa bere ne ọ viọ ọkpa. Ẹgbẹe vbe ne ọ vbe a rrie ẹvbo owa. Ọvbokhan. Arowa. Brother. Oh, yeah. Come, brother. Come here. Come here. Ọmọ ẹre. Orie. No, na, ọrriẹ ki, ọmọ ẹre kẹkẹrẹ. Sẹ, sẹ, ma yere sin. Ina ma ghe wa cut. Ọ wa cut. Ọ ma yo. Anyway, ọ rre khama ẹ sisi. Iya tama. Okay, no problem. Come, brother. Mana, take care. Okay, zẹkpẹ. Okay, yeah, zẹkpẹ. Ọvbokhan. Huh? I gha rẹn noise ba. Unu wa gbagua. Noise. Oh, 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 oh. You know, wẹ bros owiẹ. Ah, owiẹ sẹ emwa na? Irẹn vbo? Iya, wa mu wa zan moto kpa. Ọ mu wa zan moto kpa, I understand. I ma rẹn o, ọre ọghughẹ vbo, ilẹ tuda wa kẹkẹ rre na, ghẹ ulovbiẹ. So, you need to relax, ọmwa na ye kevbe ne ọ kẹkẹ rre ọkhuẹ, ọ lovbiẹ. So, ọ ni kpa wa tama. Te ya gbinna vbe kia. Te u tama ẹn ne ọ la owa. Ẹ o, we ma need the disturbance na na. You understand? Ẹ o, ẹ o, egbe na, egbe na, ẹ ra. A sẹ dia ọkhe egbe na, I ọkhe egbe, ọghe, egbe ma na ọkhọ ma tobọ ma khọ. Opportunity wa vbe na khin na, nu da khuẹ nu vbiẹ. U vbiẹ na, ọ ma lẹ, dọghi rre vbe na, ma miẹn, ẹre ma khuẹ. Ẹdẹ ma mu. Vbokhan egbe uwẹ nọ, amẹ nọ wẹ. Mẹ ma understand wẹ. Ọ ma wa kurhie rre do nẹ mwẹ nẹ, vbene I na ru owa. Ọ ma ti do tie mwẹ. Orhunmwuda nọ, ọ ma ka rhie emwa na dẹ. Ovbi ọwa vbe rre na, a na wẹ te a wẹ ọmọ wa kurhie rre, na do ọmọ ma ka rre dẹ. A khian nọ, ya lovbiẹ, ya lovbiẹ. No relax. Ah, ah. Nẹ, I wẹ nọ ẹwẹ, ọ winna khe irẹn. Ọlọkpa la o. U khuẹ, u relax. Ah, ọ ne mẹ wẹ wahala ghẹ rre, wa ghi gbe ọkhọ mwa. Ọ ya rre. Yeah, yeah. Ọ na hu kpọta. Ọgọ ọda wẹ kẹ. Ọgọ ọda vbe bros Owiọre. Owiọre hẹ ya mi. Osanobua, egbere ivọ. Ah! Egbere ivọ. Wẹ winna nọ. Uwẹ wẹ de ne wa break down. Osanobua. Bọ vbe lẹ khian fẹfẹfẹ. Ọ wiẹ khian nẹ. Ah, ọ ma ye rhie ẹyọn Osanobua, ẹ ma miẹn egbe na vbe agbọn. Dẹ vbe ọyọn na. Iwẹ nọ ẹwẹ. Sino gba mi down. Alẹ hia. Ah, ó ti yá pọ̀. Okay, phone ọ gie dẹ mẹ. Oh. Ọ wẹ irẹn te do mu mwẹ do ya dẹ. Beautiful. Ọna ye te mu gie wẹ ban. Ah, thank you. Wi na, I ma rẹn na. Ẹ ti mẹ ne uwẹ vbe relax kherhe. Kai, phone na. Phone na la mwẹ ye kede. Ẹ o, ẹ ti la mwẹ ye kede vbọ. Ah. Ẹ ga wẹ na, almost mu nuẹn na. Ama. Ije. All the one. Na ya charge ẹ. Ẹ, wa charge me half ọkpa ni. Ya wa charge ya mi. Wọ, go na sa wo bọ mẹ. Ọma, ọma mi ni, ija. Wẹ gi obọ mẹ de ka phone wẹ, bebe ni ya do ma. Sisi na kẹkẹ ne ma ya wa de voter card ya yi. Ẹ, na rre 10,000 nọ wa ni do wẹ 4 years. Obedient. Eh, na ta kere nọ. Mẹ wa ri ẹdẹ nọ, mẹ wa ko wa le vbe a khian. Because ya tota ya sa vbe ka. A do sa vbe gbọn ebi. Ya wa ghe ya fẹ. Wa mẹ wa le zẹ kpa. U vote ke na vote. Ẹ yọ kpa nọ. Ẹ wẹ to vote ke mẹ na vote. Ah. Ẹ, u ya wẹ transfer. Ẹhẹn, ya wẹ transfer. Eh, very nice. Very nice. Very, very, very nice. Izẹ do wa bu beke na yo. Ẹ na fried rice wa le. Ọna wa rre charge ni wa ze one cup nẹ. One cup. Wa ka ba ẹ. You understand? Huh? Ọmọ ẹdẹ ni do su wẹ arẹwa. Yo. So yo. Ya ke Zaria sẹ do. Wẹ ko rẹ do nẹ. Arowa o. Ọzọ. Arowa. Ọ vbe rrie. Ah. Mia. Ah. Ọ ye. Baba bia o. Ọmọ, a ti a gua later na. Ọmọ, no wahala, call. Easy o. Take care. I hope no problem. Oh, problem iro. Are you sure? Yeah. Gala wa problem iro. Oh. Ọdiọn. Siri, how far? Ana kini wele ni hian na. Ah, where my Amadi? Di ma mother. Di ma mother, come here. Ah, are you mad? No, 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 mama, are you mad? What's your problem? Where? Where? Ọdiọn. You must be stupid. Yeah. Ọjọ vbọ khin? Vbọ sunu? Vbọ sunu? I wa deba ẹre na miẹn owiẹ vbe junction. Imẹ ke, ọ wẹ dọmwa nọ a ma di. Imẹ ke wa tama ẹre, ọ phiyọ. Ọ dede evba wẹ si. Ẹ, kẹ kẹ nọ. Ẹ o, ẹ o, ọ wa nọ wẹ. Amadi nọ gele wa phiyọ. Ọ wa nọ wẹ, wẹ mẹ vbe Amadi. Na ya bọ na sẹ otọ bọ mu nẹ. Ijo. Ọdiọn. A wa la vbe ya hiẹ gba vbe akọn vbene I ya fẹ, bọ ne ma, bọ ne a vbe nọ. Ẹ, obọ wa ta ẹsẹ, ọ gele wa sẹ. Wẹ mi okua. Ẹ na kẹ wẹ ni mu izabọ ni. Ẹ, tẹ. Abi ọmọ mi wẹ, wẹ. Wẹ wa ta ẹsẹ, ọ gele wa mu phiyọ wa. Wẹ ni ọmọ. Arriba. Ani. Ẹ wẹ, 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 I ma understand. Ọ wa suppose to wu kilo. Then ẹ o, Mujare o. Wọ́n wà ya gbọ́ tẹ́ mo bi. Wọ́n tẹ́ gbọ́ ni rẹ. I go explain. Ẹ na be doing. Let me just explain to you now. Ọdọ ni fua, unu ye. Yeah. Ọni ọma nẹ, ọ ghẹ tua gbe. Then, vbene uwa miẹn etẹn mwẹ nii, very stubborn. Ẹhẹn mwẹ. Izẹ bode, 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 ẹhọn. I, na wẹ, mẹ ma guan sọ, wẹ vbene emwi ya ye. Iran do wẹ, ivie eva wẹ. Ah, ọ, sẹ wa gbọn obi, ma dẹdẹ guan yọ. I ba ya zugọn egbe a te ti ta nẹ. Ọ ghẹ tua. Ẹ, wa wẹ, ne rere wa wẹ, wa la bi ne rhunmwuda ẹhẹn mwẹ. Emwi ọyọmọ nẹ, I kie, I ke gba rhie ehọ. Ah. Problem. Ah, yo. Yeah, what do I? Ọrọgua. Yeah, you gonna do okay. I ma o. Wẹ gu eno do dey okay. I no understand. Wẹ na mẹ gbọta dey do dey okay. Uwa nọ. Ah, o, mẹ nọ ba ya. Ino na nọ mẹ. Hold on. Ya, you know. Ma le vbe. Mẹ ti wa sọ ale ẹre ne wa sọ obọ ne ra ye ma. I'm right with time now. I ma gba lẹ now. Ah, go lẹ. Okay. Na rẹ now. Okay. Hold this. Papa. Iwẹ ne do tama wẹ wẹ, ne I ghi ku egbe wọ nẹ. Emwi ne u dẹlẹ na, emwi ne u dẹlẹ a die owa, do viọ emwa ni dẹ. Ọ ma sẹ vbene ọ miẹn, eh? Akọ wa vbe do ẹre wa dọlọ. Sẹ. Ọmwa ne u ma trust, ọ wa ya ẹtin wa dọlọ ẹe, I nọ wẹ. Ẹtin wa trust me. Ọkọ ni wẹ wẹ, I mean, I'm jealous time. Just try and understand. Ya tama wẹ wẹ A, oni wẹ a tama wẹ wẹ B nọ, iye tin. Iye tin, iye tin wa tu. Ọ sẹ na dey jealous. Ẹ koko dun na wẹ kherhe, iye tin. Mẹ gui, mẹ ma gui na. De te gui ya ma die owa wẹ, wẹ ne wa do tama wẹ. La wa na nu kpo yo tọ. Ẹ, ọ wa je na. Sẹ na wa na, ya ba wa. I ma like emwi ne u mudia. Ọni sẹ. Sẹ mẹ. Ọdiọn. Sẹ mẹ. Ọdiọn. Ọ te wa bu ẹre a die, ọ ni ebe na wa. Ọ ni si kene ye, ọ ni tie ẹsẹ ni fun. Wọn tẹ mwẹ ni ọ rere muẹn. Ọ rere muẹn na. Ah, ọmọ mẹ vberriọ, ọ na wa join to me. Ma suppose wẹ te vbe yin ta vberriọ. Ẹ ma na. I na love you. I na wẹ mwẹ nọ, so I do miẹn mwẹ wa vbe. Jealous, jealousy khin na pa. Ọmọ ya gu guan, ya gu guan. Ah, but next time, I try go with it. Oyi dan. I try. Oyi dan. Ah, ah. Ọmọ love wa, suppose wa understand it. Ọmọ ya gu guan. Ọmọ ya tama. Okay, that one. Ọmọ you obọ. Problem ni wa ya gu guan. But wọn wẹ ne mẹ mẹ wẹ fi wẹ. Fi wẹ. Wẹ ke dan. Ẹ worry na. Wẹ si. Ẹ worry a de na. Ẹ worry ya, ọ ti mẹ a ti wẹ. Akọ de wo ti ẹ mu fo. Mẹ a gbẹgba ne ya ti wẹ. Wẹ si. Ma, ọ brother. Ẹ zẹ kpẹ. Ba o, ẹ na mi a o. Ẹ o, ẹ ti mẹ mi. Ọdiọn. Ọdiọn, wa te wẹ wa mu fun wa. Ma mu ya kpa la o. Ọdiọn kpa. Ọdiọn. Ọdiọn. Wa vbe ghẹ ne ivẹrẹ na unu ya dee, ne I do mu uwa oze. A ma rre nẹ. Ọtẹn mwẹ ya do ẹki ne ọ ma gba nọ ido ni. Wa vbe ru nuẹn, ọ ma easy. And now I'm going, okay, let me come and keep you company, you know. Thank you very much. Nevertheless, anyway, soldier go, soldier come, barrack remains. Okay. Come. Cool. Oh, I miẹn wẹ nẹ. Ya do so do. Okay, thank you. Let's see what. Cool. Okay. Thank you. Yes, yeah. I really appreciate it. Okay. Yeah. Mama. Okay. A rre evbare. Mẹ nọ. Hey. Boy, yeah. Yes, sir, boy. Boy. What is that? Rẹ wa sẹ wẹ wa gha rrie owa. Oyo. Oyo. Yo. Ọtẹn ẹvbo? Ọdiọn, mi rre evba. Oh, okay. Ugbẹnẹ, how far you? Ma ni de mwẹ kpa, ẹ da mẹ wa lọ, Sabina. Okay. Yeah, okay. Let's see. Lahọ, lahọ, wo, wo. Iwinna sunu, ẹmwẹ, lahọ. Wẹ wẹ ne I ya rrie na, wo, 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 khu mwẹ fua, wẹ, ọ do khu mwẹ fia da, lahọ. Iwẹ ne ọ bọ ni kia rre ẹguae obọ. Ẹ wẹ ọ ghi ye vbe ọkpa khin, ma ẹ wẹ ọkpa rrie ẹguae ọkpa vbe ọkhan. Ọkhan. Eso ni esa ghi ma, ẹ. Mo mẹ ghe vbe ogbọnfo ima vbe mẹ fo na eviẹn fua, mo mẹ ghe vbe ogbọnfo ima. Ah, wẹ ne ovbi iye mẹ. Wẹ ne ovbi iye mẹ. Ah. Ha! Ẹdẹ ọkpa ẹ ma rrie agbọn. Bẹghe, ẹ wẹ mẹ, mẹ ya ghi wẹ ne sunu, mẹ ya ghe mẹ mẹ. Ẹ, brother Madi, na wu mi, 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 mi. Ibi eba mẹ nọ, ebe mẹ kene ni e. Ma ya gu ẹre nian. Ọdiọn. Ẹdo wẹ ta na vbe wẹ ne ọ ma ye obọ ya si igho. Sokpan wẹ na, uwẹ si ẹkẹ ne a deghẹ igho na, igho ọlọghọmwa okhuo ọdiọn na. Wa. Ọkhan. Ah, ẹ bẹ kere osa na vbe obọ ẹre. Ne ima rre egbe ọvbokhan ma ye school. Emwi mwẹ ọvbokhan i mu ẹre a, ọ to ghe yi. Ọvbokhan a wẹ emwi a nọ, ọ gha wẹ ọ wẹ imẹ nọ. Mẹ wẹ ne ima na vbe wan na, vbe fi igho rrie, mẹ wan na khọ sẹ. Ite ya, ite ya, ite ya, ọvbokhan nọ, ite ya, ọvbokhan. Brother, we Ọvbokhan, ẹkun mwẹ kpaegbe. Vbene wa ghe wẹ la wa kpọ, ẹkun mwẹ kpaegbe. Hẹ. Yẹkpo. Yẹkpo, u yere ma. Ame, ame, bro. Wa wẹ sẹ ebo na, zẹgẹ kpẹ. Ubi a ku mi nu efi ada mi. O, efi eba ubi a ku fi ada na. Ya, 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 ya. Wo ni sọlẹ wa, wa, wa. Na ko yu efi ada. Obi ye ni kọ, ẹ ta de no, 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 live. Ira ka bi, ọtún àpá ìjọba ni ó kúrò gbogbo àgbẹ̀ náà. Ẹ dè gbé lárí ara. Wa la, ya ka mẹ ri ka de rẹ, wẹ ni a fi o. Wẹ. Ah. Oje wo wa ko ni su wa celebrate ma vbe na na, wo wa su e. Wẹ ma ghe su rọ, wẹ ke su awẹ ni wẹ. Usa wẹ se mu wa ko yọ rẹ, ke ti a su ere. Oga mẹ te su ere. Ina ghe ose nọ rugba, ma mu ko wẹ ibi. Oje wo ti ku obi ju e fa wo, wa obi ju e obi rie. Ọrọre gbe iviefa, ọ ma. Wẹ, na do mu ẹko ye owa. Ah! Ya, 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 wa, ibi bia, bia, tu wẹ ti o. Ogie ọmwa mwẹ akpọ, Osanobua wẹ, emwi hia fẹ, ọ do zẹ evun na nẹ emwi hia na. Ọghọghọ, ọ gba kẹ gha ye. Una, ọ do nu mi, ọ ye na ghe ọtẹn mwẹ kọtọ a dee. Wẹ tama wẹ na. Dọgba rọ, mẹ a suẹ, I suẹ ivun na ya rre fẹ, ne I ya do miẹn wẹ okpia vbe vberriọ la wa ivun na, I kue, ya ba, ya kẹ ivun na rre. Ma wẹ sẹ o, ọ wa kpa ivun na rre, a wẹ a. Ọjọ. Oyo. Gẹgẹ akere. Evba agbẹla. Agbẹla diẹ. Oyo. Yo. Yo. Very sorry o. Oyo. Oyo. Oyo so na, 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 ya, ya, mo, mo. Ma ya fẹ, ma ya vbe wa yi, ma ya vbe wa yi, ma ya. Ai, mo ni ọta, ma ya vbe wa yi, ku wa eva. Ai, na de tọkpa nọ kẹ. So, ọ wa nọ, ẹ vbe gbe o, gbe. Ọ vbe gha wa na, vbene ku wa gha ye na, ọ to gbe kpa wa gha ye na. Ya ye re asokpa, ẹ nọ kpẹ ke ru, ku na mu wa. Bi ma nọ vbe aro wẹ a ye wa. Ekpa gbe uwe, ẹ ma vbe a ye we. Sa, ọ wa bi se wa vbe nọ sẹ, a yọ nọ, nọ, nọ wẹ, eni ye ra gbọn. Ma i kpia. Ẹo, ọ wẹ ke mẹ wẹ, ọ wẹ yọrọ, ọ wẹ ba. Igbe yọ, wa ni wẹ yọrọ, ọ rhie aye, ẹ, tama wẹ nọ wẹ, take part. Họn, ẹgbẹ, ọ ma ya wẹ ọkpẹ ẹre. Osa rere, osa rere, ọ rere kpa. Ọ rere mu na wẹ, mu na wẹ, God give death. Rere, osa rere, ọ rere ọ kpa. Ọ rere ọ kpa, wẹ gbe, wẹ gbe, ọmọ. Uyo. Uyo, Adowa.